الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеда лъала нилъер дин буго Къуръанги хӀадисги. Къуръанги хӀадисги. Кинавниги чияс Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги бугела далилги бачуна. Гьесул цониги чиясул далил къабуллъизе кканани, Къуръаналдасанги хӀадисалдасанги кьолеб, гьениб гӀалимзабаца лъола буго микьго шартӀ. Гьеб нилъеца баян гьабила къокъаб къагӀидаялда. ТӀоцебесеб шартӀ гьеб буго абурав чиясде иснад, цепочка достоверный букӀин. Ай, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис гьадинаб бугела абун, дуца кьураб суалалъе жаваб цонигияс кьунани, доб дуда бицараб хӀадис сахӀихӀабищ бугеб, загӀипабищ бугебали лъазе ккола. ХӀадис букӀуна сахӀихӀабги, хӀадис букӀуна хӀасанабги, хӀадис букӀуна загӀипабги, цӀакъго загӀипабги букӀуна, мавдугӀабги букӀуна, аварагасде гьереси гӀунтӀизабураб. Аварагасде гьереси гӀунтӀизабурал хӀадисал батӀи-батӀиял куцалъ гӀунтӀизабулелги рукӀана гьерсал аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде. Гьеле гьел аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, гьереси гӀунтӀизабурал хӀадисазул тӀахьалги руго. Гьеб хъвана имаму СуютӀияс, хъвана гьелъул тӀехь, Ибну Жавзияс хъвана гьелъул тӀехь, Ибну ХӀажарица хъвана гьелъул тӀехь, цоги-цоги гӀалимзабацаги хъвана. Гьелцинги гьереси гӀунтӀизабурал тӀахьазул хасал, гьереси гӀунтӀизабурал хӀадисазул хасал тӀахьалги руго. Гьел гьереси аварагасде гӀунтӀизабурал хӀадисалги рицине бегьуларо гӀадамазде гьаб гьересияб хӀадис бугела абун баян гьабиялъе гӀоло гуронани. Гьересияб хӀадис бицунаб бугонани, гьев гьеб аварагасде гьереси бицунеб гӀадамаздасан кколела абураб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Гьанже гьеле гьел гьересиял хӀадисал данде ракӀарарал тӀехьалда гьечӀел хӀадисалги руго, гӀадамаца цӀидасан ургъун. Гьелцингиги, цониги инсанас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьадинан абунила абун, духъе хӀадис кьунани, дуца абизе ккола, гьаб хӀадисалъул достоверность кинаб бугеб, гьаб хӀадис сахӀихӀабищ бугеб, хӀасанабищ бугеб, загӀипабищ бугеб, мавдугӀабищ бугеб, или цӀакъго загӀипабищ бугеб. Кинаб бугейила абун баян гьабизе ккола. Дов бицунев чиясдаги доб лъазе ккола кинаб хӀадис дос бицунаб бугебали. Гьеб буго тӀоцебесеб шартӀ. Щия гуронани, хӀасанабги, сахӀихӀабги гуронани хӀадис къабул гьабуларо хӀужжатлъун букӀине. ЗагӀипаб хӀадис, цӀакъго загӀипаб хӀадис, гьересияб хӀадис хӀужжатлъун букӀунаро. Но доба буго лъикӀал гӀамалазе хӀалтӀизабулела абун, имам АхӀмадица шурутӀалгун загӀипал хӀадисалги хӀалтӀизаризе бегьизабулела абун, гьеб буго цогияб тема. Нилъее къваригӀараб жо буго хӀужжатлъун хӀадис боси. ХӀужжатлъун хӀадис босизе кканани, нилъ балагьизе ккола гьеб хӀадис достоверный бугищ, гьечӀищали. Достоверный батанани, гьеб мехалъ гьеб хӀужжатлъун босула. Амма гьеб хӀужжатлъун босилелде цебе цоги жоялъухъги нилъ балагьизе ккола. Гьеб буго кӀиабилеб шартӀ. КӀиабилеб шартӀ буго гьеб хӀадис или Къуръаналъул аят жиндир хӀукму бацӀцӀарабищ бугеб, бацӀцӀинчӀебищ бугебалиги лъазе ккола. Мисалалъе босун, хӀадис букӀине бегьула сахӀихӀаб, амма жиндир хӀукму бацӀцӀараб. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго сахӀихӀаб. ХӀижама гьабурав чиясулги кӀал бихьанила, жинца хӀижама гьабурасулги, жиндие хӀижама гьабурасулги кӀиясулго кӀал бихьанила абун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго сахӀихӀаб. Цоги хӀадис буго сахӀихӀаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуас, бицунаб буго, ай Бухариялдаги буго гьеб хӀадис, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, кӀалги ккун хӀижама гьабунила абун. Гьаб кӀиябго хӀадис сахӀихӀаб буго. Амма гьаб кӀиябго хӀадисалъул цояб хӀадис буго жиндир хӀукму бацӀцӀараб. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца хӀижама гьабурасулги, жиндие хӀижама гьабурасулги кӀал бихьанила абураб хӀадис буго жиндир хӀукму бацӀцӀараб. КӀиабизе бачӀараб хӀадис буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀижама гьабунила абураб кӀалги ккун вукӀун. Гьелцингиги, лъабабго мазгьабалда, кӀалги ккун, хӀижама инсанас гьабунани, гьесул кӀал бихьуларо. Щай гуронани гьаб хӀадисалда доцо хӀадис бацӀцӀараб бугелъул. Жиндир хӀукму бацӀцӀараб хӀадис хӀужжалъун дуе кьола бугонани, гьеб хӀадис хӀужжалъун къабул гьабуларо. Гьединго Къуръаналъул аят, жиндир хӀукму бацӀцӀараб дуе хӀужжалъун кьола бугонани, гьеб аятги къабул гьабуларо. Гьебги лъазе ккола кӀиабилеб иргаялда. Лъабабилеб иргаялда цоцазде данде ккунгутӀи букӀин хӀадисалда. Ай, дуе гьас кьола буго цо хӀадис, цогияс кьола буго цоги хӀадис. Дол хӀадисалда цоцазде данде ккунгутӀи буго. Противоречит гьабула руго дол хӀадисал. Противоречит хӀадисал гьаризе рес гьечӀо. Ялъунани цоялъул хӀукму бацӀцӀараб букӀине ккола, ялъунани бичӀчӀула гьечӀо хӀадисал кинаб къагӀидаялда хӀадисалдасан хӀукму босолебали. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис букӀуна, ялъунани аварагасул рагӀи, ялъунани аварагасул пиша, ялъунани аварагасул тӀад рекъей, цониги асхӀабас цониги жо гьабураб мехалъ, ялъунани аварагасул шамаилал, ай дос гьабулеб ахӀвал-хӀалалдасан босулеб поведение, ялъунани аварагасул сираялдаса босулеб. Гьале гьаб щуабго жоялда жаниб букӀуна аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисги. Хадуб, гӀалимзабаца абула буго, аварагасул рагӀиги буго, аварагасул пишаги буго. Гьелъул кинаяб кибехун ккезе гьабулеб, цебе кинаяб ккезе гьабулебила буго гьаниб суал. Доба буго, пиша рагӀиялдасанги ккезабула, рагӀи пишаялдасанги ккезабула, цебехун кинаб гьабураб, хадусеб, хаду кинаб гьабурабали балагьизеги балагьун, цоялъул хӀукму бацӀцӀараб, цоялъул бацӀцӀинчӀеб гьединаб къагӀидалда букӀойила абула буго. Амма Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс рехсола буго, аварагасул рагӀи пишаялдасан цебе ккезе гьабулела абун. Доба данде ккунгутӀи бугонани, ай цоцазде противоречие гьабула бугонани. Гьеб буго шейх АсгӀад Ас-Сагърижиясги абуна, аварагасул рагӀи пишаялдасан цебе ккезе гьабулела абун. Щия, гьелъие мисал бугищха? Гьелъие мисал буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго: «Нужеца ягьудиязе хилифлъи гьабе, ай, агьлу китабазе нужеца хилифлъи гьабе, гьез хьиталги ретӀун как баларо, нужеца хьиталги ретӀун как байила», аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, сахӀихӀаб хӀадис буго. Гьелцинги хьиталги ретӀун как байги суннатаб буго, аварагасул суннатги буго гьеб. Гьединаб къагӀидалда базе как суннатабги буго, ай, хьиталги ретӀун. Хадуб, цо сафаралда инаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, как балаго хьитал рахъун. Гьебмехалъ нахъа ругел асхӀабзабацаги бахъун. Как бан лъугьараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нахъе ккунги вуссун абула: «Нужеца хьитал щия рахъарай?» Доз абула: «Дуца бахъанила, нижецаги бахъанила». Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Жабраил малаик вачӀунеги вачӀун дида абуна, дур хьиталда нажаслъи бугела, гьеб бахъейила абун. Гьелъ дица бахъанила», – абун. Гьа, доба баян гьабуна. Гьелцинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, пишаялъул гӀилла букӀине бегьула. Амма рагӀи абураб мехалъ доб рагӀи бицине ккола. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисал рукӀун аварагасе хасал рукӀун. Ай, аварагасе хасаб жо умматалъе хасаб гьечӀеб. Мисалалъе босун, къиямулейл. Къиямулейл аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, фарду гӀайн букӀана, тӀадаб букӀана, умматалда тӀоцебе тӀадаб букӀана, хадуб суннатаб лъугьана. Гьелцинги аварагасе тӀадаб доб къиямулейл умматалъе тӀадаб доб лъугьунаро. Аварагасе тӀадаб щия доб букӀунебела абун суал бачӀанани, аварагасде тӀадаб букӀуна, аварагасде тӀадаб гьабуна доб, гӀалимзабаца абула буго, щия гуронани, фаризаяб гӀамалалъул кири цӀикӀкӀун щола суннатаб гӀамалалдасанги. Фаризаяб гӀамалалъул кири цӀикӀкӀун щола суннатаб гӀамалалдасанги. Ай, ункъго гӀамалалъул хутӀизегӀан, гьеб имам Сафаринияс рехсола буго, ункъго суннатаб жоялъул кири цӀикӀкӀараб бугела ункъго фаризаяб жоялдасан, ай, ункъго жо буго доб. Гьеб ункъалъулго хутӀизегӀан. Гьа, хадуб нилъеца лъабго бицана. Ункъабилеб, гьаб буго бищунго хӀажатабги, бищунго къваригӀунебги, бищунго тӀадчӀей гьабизе кколебги, мекъияб истидлал гьаби. Ай, хӀадис сахӀихӀаб или Къуръаналъул аят хӀужжалъун кьола буго, амма жиндирго бакӀалда гуреб. Ибну Абил ГӀиззица абула буго, ГӀакъидату ТӀахӀавиялда тӀад бугеб шархӀалда, хӀакъунго цере рукӀарал, киналниги мекъи ккарал, гьале гьал 73 къокъа, ай 72 мекъи ккараб къокъа, гьеб кинабниги мекъи кканила, гьеле гьеб мекъияб истидлалги гьабун. Хаварижал мекъи кин ккарал, мекъияб истидлалги гьабун. ГӀали асхӀабица радияллагьу гӀанхуас Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀанху витӀула дове, хаварижал цӀидасан исламалде ахӀизе, цӀидасан диналде ахӀизе. Доз щиялаха абулеб, дозул хӀужжа кинаб букӀараб? Доз абулаан: «Ла хӀукма илла лиллагь». Къуръаналъул аят. Аллагьасе гурони хӀукму гьечӀилан. Къуръаналъул аят буго. Къуръаналъул аят далиллъунги кьун, доз абула букӀана ГӀали асхӀаб кафурлъанилан. Щия гуронан доз гӀадамаца хӀукму къотӀизе ГӀали асхӀабица бегьизабунел. Къуръаналъул аят буго, амма мекъияб бакӀалда бачун буго. Но гьеб гуребги доба букӀана амирул муъмининила абураб жо ГӀали асхӀабица хашанила, нилъ рагъданила долго, нилъеца дозул пленалъ гӀадамал кквечӀела абун, ялъунани дол кафурзаби рукӀине кколила, ялъунани, ай, хаварижазда гьоркьоб ккараб, Ибну ГӀаббасун ккараб бахӀс буго доба. Ай, гьениб нилъее къваригӀараб жо буго, хаварижаца далиллъун бачуна букӀана Къуръаналъул аят, амма жиндирго гуреб бакӀалда далиллъунги кьола букӀана доз. Гьелъ дол мекъиги ккана. Гьединго Къуръаналъул аят, ялъунани хӀадис, жиндирго бакӀалда гуро, гуреб бакӀалда далиллъун кьей, гьебги буго бегьулареб жо, Къуръаналъул аятги хӀадисги кьезе ккола далиллъун жиндирго бакӀалда. Жиндирго гьава цебе ккезабизе, долъие Къуръаналъул аят жинцаго добаса гьанисан бахъула буго, гьеб бегьула. Хадуб, щуабилеб. Цониги Къуръаналъул аят или хӀадис далиллъун кьелелде цебе, цониги суал кьураб мехалъ, дов инсан валагьизе ккола, доб суалалда хурхарал киналниги хӀадисазухъ, доб суалалда хурхарал киналниги аятазухъ. Гьеб мехалъ валагьизеги валагьун, кинаб бугеб жиндир хӀукму бацӀцӀараб, кинаб бугеб хӀукму бацӀцӀинчӀеб балагьизеги балагьун, хадуб кьезе ккола хӀукму бацӀцӀинчӀеб сахӀихӀаб, кьучӀаб хӀадис кьезе ккола далиллъун. Хадуб анлъабилеб, гьеле гьеб Къуръаналъул аят, ялъунани хӀадис букӀине ккола асхӀабзабазда бичӀчӀараб бичӀчӀиялда. Ай, асхӀабзабазул бичӀчӀиялда букӀине ккола Къуръаналъул аятги, ялъунани хӀадис далиллъун кьолеб мехалъ. Гьеб буго анлъабилеб шартӀ. Анкьабилеб шартӀ, инсанасда лъазе ккола шаргӀалъул основаби щал жал ругелали. ШаргӀалъул основаби щалха? ШаргӀалъул основаби руго кинабниги умматалъул иттифакъ ккараб, ай цо кӀалго, ункъго. Къуръанги, хӀадисги, ижмагӀги, къиясги. Ну, къиясалда Ибну ХӀазмица къияс гьечӀела абула буго, Ибну ХӀазмил рагӀи батӀа кӀанцӀа рагӀи буго, гьеб гӀалимзабаца къабулги гьабичӀо, гьелцинги Ибну ХӀазм хутӀун хутӀарал киналниги гӀалимзабаца къияс бугела абуна шаргӀалъул основабадасан. Гьале гьаб ункъавго буго шаргӀалъул основа киназулго иттифакъ ккараб. ХутӀарал основаби руго хилаф ккарал, истислахӀила абун, масалихӀул мурсал абун, истихӀсанила абун, ай гьеб усулул фикъгьиялъул тема буго. Гьелги лъазе ккола инсанасда цониги жо далиллъун кьелелде. Микьабилеб, инсанасда лъазе ккола гӀараб мацӀалда, гӀараб мацӀалъул основаби, ай гӀараб мацӀалъ, например, хӀадис или Къуръан буго гӀараб мацӀалда. Гьеб гӀараб мацӀалъул гьеб рагӀият сунде тӀоритӀел гьабулебали лъазе ккола, далиллъун гьеб кьола бугев чиясда. Мисалалъе босун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадис буго, «Куллу бидгӀатин далала», – ила абун. Куллу, кинабниги бидгӀа къосин бугела абун. Куллу ила абураб лафз, гьаб рагӀи сунде хӀалтӀизабу? Усулу фикъгьиялде валагьани, гьединго гӀараб мацӀалде валагьани, куллу абураб жо хӀалтӀизабула киналдего, гъоркьан бахъараб щибниги жо гьечӀо, кинабниги, кинабниги. Гъоркьан щибниги бахъизе ихтияр гьечӀо, щия гуронани куллу ила абураб жо тӀоритӀел гьабуна киналде. Гьелцингиги кинабниги бидгӀацинги къосел ругел абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцингиги гьеб далиллъун кьолеб мехалъ, инсанасда гӀараб мацӀалъул основабиги лъазе ккола, гӀараб мацӀги лъазе ккола. Гьеле гьеб микьабго шартӀ данделъараб мехалъ, кьолеб цо хӀужаялда гьеб мехалъ букӀуна гьеб Къуръаналъул аят, ялъунани хӀадис хӀужжалъун. Гьеб микьабго шартӀалъул цониги шартӀ жиндасан камунани, гьеб Къуръаналъул аят, ялъунани хӀадис хӀужжалъун букӀинеги букӀунаро. Гьелцинги далиллъун Къуръаналъул аят, ялъунани хӀадис кьола бугонани, инсанасда лъазе ккола гьеб микьабго шартӀ. Гьеб микьабго шартӀ лъала бугонани, гьеб мехалъ гьесие ихтияр буго гьеб кьезе, лъала гьечӀонани, гьесие ихтиярги гьечӀо гьеб хӀужалъун кьезе. Бокьараб хӀадисал тӀехь цӀалулеб мехалъ цо хӀадис дандчӀвазе бегьула, досда. Гьанже дица гьалда гӀамал гьабилел абула буго, гьединаб къагӀидалда бегьулищ? Гьединаб къагӀидалда бегьул. ГӀалимзабаз ихтияр кьола буго. Гьес гьелда гӀамал гьабе. Амма гьадинаб хӀадис буго, гьела абун цогиясе далиллъунги кьун, цогиясе гьединаб къагӀидалда фатва кьезе бегьулищ? Гьединаб къагӀидалда фатва кьезе бегьуларо гьес, кинабниги жоялде балагьичӀого. Цогиял мекъи гьабизеги лъугьине бегьуларо, доб кинабниги жо баянлъичӀого, хӀакъикъат лъачӀого. Щай гуронани, фикъгьияб масъалабада, гӀакъидаялъ масъала бицун гьечӀони, гӀакъидаялъ масъалалда киназулго гӀакъида цо букӀине ккола. ГӀакъидалда жаниб хилифлъиги къабул гьабуларо. Кинабниги гӀакъида цо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, малъана, асхӀабзабаца нилъеда бихьизабуна, аварагас малъараб куцалда асхӀабзабаца нилъее кьуна, табигӀиназухъе кьуна, имамзабазухъе кьуна, гьез нилъее бицунги бачӀана, гӀакъида цо буго. Агьлу-суннат гӀакъида цо буго. Жинда жаниб хилафги гьечӀо. Далилги Къуръан-хӀадис буго кинабниги гӀакъидалда бугеб жоялъ. Нилъеца бицунеб буго фикъгьиял масъалаби. Фикъгьиял масъалабада хилаф ккараб мехалъ, цояс цогияб жо абуна, цогияс цоги жо абуна. Щивасул жиндирго далилги букӀуна, дов цояв тӀекъавлъун гьабизе гьав цоясул ихтияр бугищ досул далилги лъачӀого? ГьечӀо. Мисалалъе босун, гьанже гӀемерисеб, ну, гӀолохъабазда гъорлъ бугеб тема буго Магьдинаялъул хӀакъалъулъ. Магьдина рогьалил какда цӀалиялъул хӀакъалъулъ. Имаму ШафигӀиясул мазгьабалда рогьалил какда Магьдина цӀалула, суннатабги буго. Магьдина лъачӀого кӀочонги тун, ун ватанани суждаялде, сагьвиялъул сужда гьабула. Гьабизе бокьичӀого суждаялде анани, сагьвиялъул сужда гьабула. Гьедин абулаго имаму Нававияс. Абу ХӀанифа мазгьабалда Магьдина цӀалуларо рогьалил какда. Щивасул жадарго далилалги руго. Мисалалъе босун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Магьдина цӀаланила буго хӀадис. Хадуб буго, Магьдина цӀаланила цо моцӀалъ, хадуб жибго танила буго Анас бин Маликидасан хӀадис. Хадуб имам ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимзабаз абулаго, хадуб жибго тана дол кафурзабазе дугӀа гьаби, амма Магьдина гьаби гуребилан. Щия? Хадур рачӀарал цо-цо асхӀабзабаца Магьдина цӀалула букӀараб. А цогияв имам Абу ХӀанифаца щияйила абураб? Магьдина цӀалуларо. ХӀатта цо-цояца бидгӀайила абулаго. Щия? Щия гуронани асхӀабзабадасан бачӀараб кьучӀаб хӀадис буго, ай цо асхӀабасда гьикъараб мехалъ досул васас, я дир эменила, гьаб Магьдина цӀалула бугела, гьалъул хӀукму щибила абураб мехалъ дос абула, я бунай, мухӀдасила абу. Ле, дир васе бугела цӀияб бижараб жойила. АсхӀабзабадасан додина асар бачӀун буго. Гьеб буго цинги Абу ХӀанифал мазгьаб. Амма имам ШафигӀияс гьаб цо босана. Гьаб цо буго имам ШафигӀиясул мазгьаб. Гьанже вилълъинаги вилълъун дица абулаго, дур гьеб жо мекъи бугела, щия гуронани, Магьдина цӀаличӀел абураб жо кив бугела абула. Магьдина цӀаличӀел абураб хӀадис буго. Магьдина цӀалайила абурабги буго. Гьав цояс, гьаб цояб гьасда цебе къуватаб буго, гьаб цояб гьав цоясда цебе къуватаб буго. Гьел цинги доб кинабниги баянги гьабичӀого, цояб цоялдасан бергьинабизеги кӀоларо инсанасда. Гьа, цо хӀадис дида рагӀана, дов цоясул бугеб хӀадисалги балагьичӀого, гьа, мун мекъияв вугела, досде тӀаде кӀанцӀизе бегьулеб? Бегьуларо. Фикъгьияб масъалабада хилаф ккана кӀуди-кӀудиял имамзабазул. Цоцал мекъиялги гьаричӀо доз. АсхӀабзабазул ккана гьоркьоб, цоцал мекъиялги гьаричӀо доз. ХӀатта аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул заманалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, асхӀабзаби ритӀула, нуж адила Бану Къурайда абураб племаялде тӀаде айила нуж, дозул доба гуронани какги багейила нужецайила. Нухаса инаго как ахӀун. Цоял асхӀабзабаца абула, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абунила доба гурун как багейила. Цогияца абула, гьеб гурела аварагасул мурад букӀараб, аварагасул мурад букӀанила нуж хекко айила абураб. Амма какил гӀуж щванани нухаб какги байила абураб. Гьединаб къагӀидала хилаф ккана, цояца нухаб бана, цоял доре ана, доба бана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абичӀо, мун мекъи вукӀана асде, мун мекъи вукӀана асдейила цонигияде аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абичӀо. Щивазул хӀужа бугелъул аварагас гӀалайгьиссалату вассаламасул рагӀи, амма аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул рагӀиялъул бичӀчӀен щивасул батӀи-батӀияб букӀана. Гьеб цингиги ижтигьад, фикъгьияб масъалабалда букӀуна, щивасул далилги букӀуна, гьелде жоги абиларо. Мисалалъе босун, дуда цебе цояб къуват лъола бугонани, гьелда хадуб лъугьа мун, дуе далилги бугонани, гьелда хадуб лъугьа мун. Амма дур далил букӀине ккола гьале гьаб микьабго шартӀалъ жанибе бачараб. Амма гьаб микьабго шартӀалъ жанибе бачараб дур далил гьечӀонани, гьеб жо далиллъун букӀунаро. Гьединаб къагӀидалда букӀуна далил далиллъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.